どこかの店で何かを買うたびに、彼女は罪悪感を感じた。たびに、Each time, every time, whenever indicates repetition or occurrence on multiple occasions. その場所は一日に二度、潮が満ちてくるたびに現れていたのだ。たびに、Each time, every time, whenever indicates repetition or occurrence on multiple occasions. 熟睡するための第一要件は安心感である。ために、for the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 君を助けるために私も全力を尽くそう。ために、for the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 霧のために列車が遅れてしまった。ために、for the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 彼は一度失敗しているため、計画に慎重になっている。ために、Because of, as a result of, indicates the cause or reason behind a situation or outcome. 仕事でわからないことは先輩に聞いたらいい。たらいい。といい。It would be nice if, should, I hope, expresses a wish or hope for a favorable outcome. その問題については、この参考書を読むといい。たらいい。といい。It would be nice if, should, I hope, expresses a wish or hope for a favorable outcome. 彼は確かに立派な人だと思う。確かに。Surely, certainly, emphasizes the certainty or reliability of a statement. 向こうで何か動くのが確かに見えた。確かに。Surely, certainly, emphasizes the certainty or reliability of a statement.
たとえ質問されても何も答えなかったと思う。たとえ、ても。Even if is the case expresses a hypothetical or unlikely situation, emphasizing the unexpected or extreme. 彼は、たとえ感傷的なものの言い方はしても、行動は理知的だ。たとえ、ても。Even if is the case expresses a hypothetical or unlikely situation, emphasizing the unexpected or extreme. これでいろんな謎が解けた。例えば、どうして彼女は僕をあんなに憎んでるか。例えば、For example, introduces an example or instances to illustrate a point or concept. このように思案した結果、第4の計画に従おうと決断した。た結果、の結果。As a result of, connects a cause and effect relationship indicating the outcome of a preceding action. 私はこの2つの問題を検討した結果、2つとも否定の答えを得ました。た結果、の結果。As a result of, connects a cause and effect relationship indicating the outcome of a preceding action. そのノートの中身を見た途端に、私は癒されました。た途端、Just, now at the moment, as soon as, describes an immediate or sudden occurrence, typically following a specific event. 窓を開けた途端、強い風が入ってきた。た途端、Just, now at the moment, as soon as, describes an immediate or sudden occurrence, typically following a specific event. 君はその理由を知っている。考えてごらん。てごらん。Please try to, please look, encourages someone to try or attempt something, or to observe a certain situation. わからなかったら先生に聞いてごらん。てごらん。Please try to, please look, encourages someone to try or attempt something, or to observe a certain situation. 僕が名前を呼んで初めて、棚田は僕に気がついた。て初めて。Not until, only after, did I, indicates that a realization or understanding occurs only after a certain event or action.
人が望む結果は、ほとんどが人と協力することによって初めて得られるものだ。って初めて。Not until, only after, did I indicates that a realization or understanding occurs only after a certain event or action. 質問しても構わないかな？ても構わない。It doesn't matter if expresses a lack of objection or concern regarding a particular action or decision. 中に入って調べてもらっても構いません。ても構わない。It doesn't matter if expresses a lack of objection or concern regarding a particular action or decision. あなたは駅へ行く途中なんでしょうね。途中に。途中で。On the way, in the middle of, describes an action or event occurring during the course of another ongoing action.